Caanṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah vancung pennak Pathian pennak tlung ko seh. Le tuzaan ah tampi nan rak chuak le kei zong kai lawm, Bawipa zong ai lawm ve lai. Cun kan fanu kan fapa zong tampi nan rak chuak. Le Pathian bia hi ahohmanh a pemh cian kan chuak lo. Cucaah cun thawngṭha bia kan theihmi hi a tak i i nunpi khawh ding a biapi tuk mu. Cu hlan i keimah ka rat hlan ah nan rak tuahmi vialte khi i nunpi law zeitluk in dah thluachuah nan hmu lai. Tutan zong ah hin zeidah a chim lai i kai lak lai, kai nunpi khawh lai. I ka pawngkam nih thluachuah an co, kei ka co lo ahcun a si kho bak lo timi lungput he zuan zuan hnawh rak i zuam law thla rak cam ve. Hika kan pa le kan nu le hna nih zeiti tal in kan ṭhangcho kho lai maw tiah tangka tampi dih, hotel man an dih, air ticket man an dih, phunphun an dih. Hi tluk tangka tampi dih in an kan tuahpiak tikah thluachuah na co lo ahcun ho sual dah si lai, nangmah palh si ko lai. A chimtu nih ting tein kan chim ve lai. A ngeih zong i biatak, a chim zong kai biatak ve lai. Kei cu khoika hmun paoh biatak lo ka nei lo. A thong hmai zong kai biatak, zuri pa pakhat hmai zong ah zarhkhat chung te hna ihnak hmanh ṭha lomi a biatakmi ka si. Tuzan ah kan cawn dingmi cu zumtu nih kan i har taktakmi, kei nih cawnpiaknak ka neihmi cu a harmi lawngte si. Laimi nih le a fawimi lawngte kan duh hoi. Ṭhut bu khin thluachuah co kan duh cu. Bible caang zong rel lo, thla zong cam lo, chungkhar pumhnak zong tuah lo, rawl hna ul pah ve lo khin daw Thiang Thlarau power hna nei pa nan duh cu aw. Phang hlah, na nei la lo. Thaizing ah thlacam kong zong kan cawng lai, tuchun ah dinfel hi zeitluk in dah a ṭhat timi kan cawng. Kan thlacam a kan leh lonak a ruang vialte kan cawng. Le tuzan ah cun keimah zong hi mu ka rak si bal ve caah ahohmanh sual kan phaw hna lo. Keimah zong ka rak si bal ve caah zeicah ti si ahcun ka tak an tong i mi zawn dam ti ka dong ngaihthiam nun ka nei lo cu. Zeiruang ah an kan cawnpiak bal lo te. Ka hmai ka minung an kal i an ngawng fah vialte dam zongah khin ngaihthiam nun ka nei lo. Bible vancung pennak ka van pem tik kei cu kan ka nupi ṭhu ko le ka nupi palnak zong ngaithiam kho lo, ka rak hruh tuk caah. Zo hi zeitluk na pian thar i healing power na nei zongah ngaihthiam nun na nei hlei la lo, ka rak tuk ko. Ngaihthiam nun fawi tein neih khawh si lo. Ngaihthiam nun nei si lo ti nu le va ṭhen zong um lai lo. Atu ah zoh hmanh, ramdang ramkip ah ka vak vai hi aw, hringtu pa le le kum 18 hrawnghrang, kum 19 hrawnghrang, 14 karlak hrawnghrang fanu pawl nih an timi cu ka pa hi ka thi hlan lo ka huat ka ti cu. An pa le nih thei lo. Zeiruang ti cun Lai lei cawnpiak nan cawnpiak hna cu an duh lo. Khemna zarhkhat chung kan van riah tikah battak tein na pa um lo cun vawlei cung um lai lo. Na nu um lo cun vawlei cung um lai lo. Na nu le na pa na hrinmi na si. Na vailamtah cungah cross ah na sualnak vialte Bawipa nih ngaihthiam caah na pa palnak na ngaithiam lai, na nu palnak na ngaithiam lai tiah batak tein kan cawn tikah Thiang Thlarau rian ṭuan i zapa thluachuah ka sung dih cang, ka rak thei lo. Nanmah dalan zong hen an ka ti cu. Nungak ni minthang pakhat ka pa nih hin mu ti. Thih hlan lo ngaihthiam khawh lo ding nih cungah ka nei le cucu ai thei la lo ti. Zahan bak khan ka pa ka ngaihthiam ti a ṭap bak ko. Khual ka tlawnnak zongah pipu chiatserhnak chahpiaknak kan nei le anih unau rual an si le a pa nih hringhrim loin a mak hna nupi dang ṭhit tikah a pa kha an huat bak. Phone chon zong an duh lo. A kong theih an duh lo. Ka van cawnpiak hna tikah na pa um lo cun vawlei cung na um lai lo. Na pa bantuk na sual ve ko, cross ah vailamtah cung na sual vialte Bawipa nih ngaihthiam dih timi ka van cawnpiak hna tikah pakhat nu hna cu a ngam kho ti lo. A upa ah khan an ngam kho ti lo. Hi tluk in bak an rak hruh an ti le a thaizing tangka kuat an ṭang ṭhan. An chawnh bal lomi chawnh ko. Amah belte a pa tuhmi cu fale nih zumi tampi mi teh. Kha ruangah khan ngaihthiam nun har tuk. Na pa hi a pal lo ngaihthiam hau lo. Na nu hi a pal lo ngaihthiam hau lo. Zathang zong hi a pal lo ngaihthiam hau lo. Zeitikah a pal lo pe ngaihthiam hau cu rak tuak. Kha ruangah tuzan cu a har takmi cawnpiaknak kan tuah lai. Tuak hmanh hi nu le va ai duh ai duh tukmi zong dah ngaihthiam nu nan neih lo ruangah ni ṭhen ko cu. Satan ai lawmh khawh lai ni hi aw. Khrihfabu ai daw cukmak mi zong i ngaithiam lo ruangah a ze member a a thong hna ṭhen cu ai ning cu aw. Zahnih khat rumro hna i ṭhen lengmang si tuak hmanh Pathian bia mi zong kan lo la lo aw. Hi cu zur play zongah hi hin tuah ma hei ti ko hna cu. Satan lungawi ci zia Pathian nan bia. Ka ti tawn. Kha ruangah khan. A hmasa bik ah daihnak pennak timi kha profet Isaiah nih rak chimmi kan zoh lai. Keimah cawnpiaknak si lo, profet Isaiah nih chimmi si. Daihnak pennak ti si. Kei cu pennak thawngṭha chimmi ka si caw. Pathian nih a kan hman ning ai lo cio lo. Khamhnak thawngṭha chimmi revival le kalmi si. Revival ah khan ka sau tuk ka rak kal cang le tu cu pennak ah khan Bawipa nih a ka hman cang caah Isaiah ngan 11 relnak panga a mi cu dinnak an uk hna lai i an ca zumh awk tlak si lai ti. Jesuh nun a nei cangmi cu ee hruaitu timi cu hruaimi nih zohchunh awk tlak ti nun kan hau cu. Hruaitu ṭha kawl hlan nangmah kha miṭha si zuam ka ti lengmang kha. Curuangah Jesuh nih a thluak a thinlung a bai control cangmi hna cu a uk hna tikah hin dinnak uk hna lai ti. Thleidannak zong nei lai lo ti si. Minung tung fa ta lai lo dinnak uk hna lai cu teh. An ca zumh awk tlak si lai. Hruaitu papi nih aw zumh awk kan tlak lo tuk ahcun nu le pa hna kha fale nih zumh awk kan tlak lo tuk tin si khawh lai. Tuchan zumtu cu Bawipa cu kan zumh i vancung kan kai ti lai nain uktu bawi zumh awk kan tlak tuchun ah kan cawn cang kha. A kan hruaitu pawl zumh awk kan tlak lo tuk kan rawk dih hi. Tum ko lo ma Kawlram kong ka zoh tikah CBC USA kan pale vialte zong ka upat dih hna. Ahodah a nun kai cawn lai, hodah ai toidor, hodah ngeihthiam nun nei, hodah power nei timi ka zoh hna. An tlawm taktak si. Kei cu phun dang ka chim, ahohmanh sual ka phaw hna lo. Ka kha an sual sual lo ti lo, an pep ve lo ca si ko cu. Thaizan ah kan cawn ding a tam tuk le kan cawn man hnga man lo dek. Ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chungah an lut dih lai tinak si lo ti. Laimi nih kan ti dih pennak ah kan lut lo. Zeiti? Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Vailamtah cu kan ngaihthiam dih hna, i ngaithiam u. Mi ngaithiam i lawng an lut lai. Kai toidor i toidor ve. Na lut lai. Ka pa nawl ka ngai ngai ve. Pathian duh lomi ka tuah lo, tuah ve hlah u. Pathian duh lomi ka chim lo, chim ve hlah. Cu a tuahmi lawng cu an lut lai. A tang ah zeiti? Ka min in khuachia an ṭhawl ko lai ti. Evangelist khuachia kan ṭhawl, kei zong tampi ka ṭhawl ve cu. Ka min in khuaruahhar thil miracle tampi an tuah ko lai. Ka min in thawngṭha an chim ko lai. Annih cu kan hngal bal hna lo kan ti hna lai. Mi zei? Evangelist thintawi, pastor mi uah pawl, mi thintawi pawl. Pathian nih ai fimter deuhmi pawl. A ngah lo. Miding fel lo. Evangelist zong mah umnak Khrihfabu ai tlung hua lomi pawl. Baptist kan pale soisel bangmi pawl. Umnak pawl buaibainak chuahmi pawl. Bawipa nih ee ai toidor tukmi co ding cu na co kho la lo ti ko la. Ngaihthiam nun neimi co ding na co kho la lo. Cawnnak le nak lo zong ai sai lo zim ai sai lo. Cawnnak cu dang te chia. Cawnnak cu herh tuk ril mal cawn ding si van tong cawn ding si cu lawng za lo va zuan tikah thla pakhat lawng zuan kho lo pahnih zuan hau. Bible ding hi sang tuk lak a ṭha maw ṭha a za maw no Thiang Thlarau power nih pe ho cu zeitin kan i zawn dam khawh la zuri hna cu zei chui zong an pian thar khawh ṭung lo thong zong ah Thlarau power nih mi pek Bawipa nih thleng ko hna cu atu ah phundang ruat lo ten ti live zong nan thlah ko le ti eh ka hawi lawng ten si siama sung sung zong ka hawi ngun niang zong ka hawi ve Zan lian nan thei ko kha kawi lian thei ko lo maw zan lian kha kawi lian kha a ze a ze kha a din tuk nak ah thi ding mang cu oh ka nau si ka dawt mi si tlatlang in pa kan si an ka sawm le kai man lo tuk e a far deuh ti pak ti ka philh cu khong kho lai lo mu ka ti ku chu maw zan hi zong kan duh ko zan khat zong zan thum zong a ti ku chu khat tluk kai men lo kan zan thum te ka ra cu Pathian nih a kan zaangfah le Bawipa nih zu phiatter bak Nai ka hon ah khan bu ka hon nolh tikah khan ku chum sa chum na hon lio ah khan mu ka zudin ka lufah ning ka thi deng mang ti na bia hmanh ka ngai kho lo ti cu tutan cu zurit lo eh ding ti lo kum hnu ah na ra i keimah ca bak ah Bawipa nin thlah ti vei aw zuding mi hin ai tawl chang tuk mi ka si le ti zuri pawl cawnpiak ah thluak chuah ngah zong ngah lo thongthlak zong ngah lo Thiang Thlarau ṭhawnnak kha cu mi chung i khuachia mi hna cu ti nuclear zong ṭih lo missile zong ṭih lo zirong le kanmah pawl hi khuachia tam tuk in ṭhawl kha midang ka pial cucaah tuchan zumtu uk cu kan ṭhalo tuk kan thin tawi tuk mi huat kan nei piangthar mi depde mi thin tawi bia ṭhalo chim mang kan tam ko lo maw eh vawlei na ca har zungzal ko la fasual nan nei ti lak ko America hi nai mu bal lo. Lungput ṭhalo tukmi pawl mu. Keimah nih ka timi cu ngaihthiam nun nei lo tukmi piangthar mi ṭhalo cu te nan hong upa la zi nan ton te lai. Hi ka hi a fak tuk ee na ti ka na ṭhial ti la hi. Hi ka fak ru na ti ka na ṭhial ti la hi. Thlarau zawtnak cu zei bantuk tak ṭham nan dam kho lo. Na zia na ṭhit tik dam ti la ma kha. Piangthar mi ṭhalo hi an tam tuk cu. Pakhat nu nih phone a ka chawnh le ti za chum behal kan duh e ti zeiti thil si ti. Kan Khrihfabu ah thla a cam tikah mizaw zong an dam Pathian aw thei si. A fapa Bristol he tlong. Amah hi cancer zawtnak nei ti. Kan khuaruahhar tuk hi tuk Pathian nih a duhmi kan ti ti cu. Pathian a duh tuk fawn tung ti. Kai man lo ca tawi tein kan leh lai mu. Khanu kha a zia nan celh la lo nan Khrihfabu ka ti. Mi kong cei zong a dirim kho la lo ka ti. Zapa na khin bak ti. A chun man ka chun nga mu lo ti cu. Kha bantuk mi ṭhalo nih cun fasual nei lai, zawtnak nei lai. Ai uah tukmi pawl. A kan sertu Pathian hmai minung luklak i phorhlaw bantuk zirti a nga lo kan hru tuk caah pei kan um mi cu na thla pit vial a the ko. Cucaah ka van uar tukmi cu zei thla si? Canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong lai, an tlong an tlong ṭi lai i ti. Pawla le meheh cu an tlong ṭi, an bok ṭi lai ti cu. Pawla i a rawl thaw bik zei? Meheh. Canghngia rawl thaw bik cu zeidah si? Tuu si cu. An bok ṭi lai. Zeitikah? Pennak ram ah. Ngaihthiam nun neimi Khrihfa pa 12 um law ai si kho la lo. Nu le va sik duh lomi nu le va um ṭi ahcun ai si kho lo. Satan rim a cawlcang kho lo cu. Hmunhma nei lo. Sik bel Satan nih i siu ti e timi pawl. Si ko lo maw? Mi ngaihthiam nun na nei rih lomi hi zei kan ti kha Satan nawl ngaimi nan si. Ngaihthiam nun nei cangmi hi Pathian nawl ngaimi si kha. Nawl ngaih kong kan cawn cang kha. Phorhlawh ruamka hi Satan rebeh nan si cu. Phorhlawh te hna ruamkai te hna le mi ngaihthiam lo te hna cu Satan sin rami si cu. Pathian sin rami fimnak le hngalhnak pawl zong kha nazi pakhat le cheu ka chim tawn. Scientist pawl an fim kan ti le vancung kong zong thei hlah, hell kong zong thei hlah, thlarau kong zong thei hlah, hell an tla ti la. Zong in minung kan chuak an ti cu an hei hu ding khi mu. Scientist a piang tharmi cun tlawmte. Kannih pawl hi vancung kong kan theih, hell kong kan theih, thlarau nunnak kong kan theih. Hika ka uar tukmi canghngia le tuu kha hmunkhat an bok ṭi lai ti. Zeitin pennak ram ah cun mu ti ki re thluala me ai ve ti la lo. Khrihfabu hna hin aw kan ni ti kir kan ngan deuh le hmun an tlawm deuh ti hlah. Vancung pennak ah cun a tam deuh nih khan a tlawm deuh kha dawt cikcek si cu. Atu capo ba tak ti ati hi ka le ai ve selo ka le thluala mai simun ai atu cu nan i zat le then phor har ngai la. Khrihfa pa thim hna thluala man tlawm tuk ahcun ai ve chuak zungzal ko la cu. Zuri pa zong an chuah tak la kut no kal cu. Malaysia le ba ka chim le ti. Vei puaisa tuan lo mu cu Khrihfa pa tuan khawh si lo ti. Ai pi tlai lo tuk mi khi mu. A piak thama thal lo tu kan kawl lo ti cu. Kha ca kha ni ka ahcun vancung pennak ahcun UPC um lo, Dachat um lo, AG um lo, mu Baptist um lo cu. Hmun khat an bok ṭi lai. Evangelist an puar hram ti lai. Pastor ai phal lomi vialte an i toidor dih lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha Prophet Isaiah nih rak chim tikah chiandeih le tuu cu hmun khat an bok ṭi lai ti. Atu cu zoh he nizan ah don chim kha ti han chim. Zupi si cu nupi za zong ṭhit lo ding an ti cu. Ah. Puan bul u khui ṭah bak ka lung a chuak te. Ah, zei bantuk lungput kan nei hnga? Van chim ah khin ti chim ding a tam tuk. Zupi sinak hi vancung kai lai lo ti ngam ko hna cu. Pakhat pa nih ai thawh le vampang tiang lawng nan kai la ti. Vancung pennak pem lomi cu khamhnak a tla maw tla lo ti an buai zungzal. One day Trinity an buai zungzal. Kum thong ram ko an buai dih cu. An ka hal lengmang hi bantuk buai hlah hal zong ka hal hlah. Atu lio in na thlacam huam lo hmanh hi tuak deuh. Na Bible carel huam lo hi tuak deuh. Nupi zong zong chunok tlak lo tukmi pa na si na thei maw? Ngaihthiam nu nei ṭung lo, a zei kum thong ram thlir cei. Keimah nih timi cu vancung pennak cu a hmuh ning ko tuk mi vialte tlum dih cu. Tahchunhnak ah Rengkun lei i kan pale bal siangmi khi Adam sualnak kan i hrawm lo ti kha hell ah nan tla lai ti hna cu kei nih ka ti ve mi cu e zia Adam sualnak kan i hrawm an ti pek ti lo pek ah Bawipa Jesuh Pathian fa si vailam ta cungah a ka tlanh an zum ahcun an kai ve ko lai. Cu maw? Zia hell an tlak la. Vancung pennak pemh hlan ahcun te a hmaan ti ah kan dir kan ti thih kan ngam cu mah ka hruh si cu. Vancung pennak ahcun Khrihfabu buai kan duh lo, chungkhar buai kan duh lo caah a palh rumro komi kan ngaihthiam hna le ai si ko ti lo ai. Ah, Pathian biak kan thiam lo ning hi. Lungrawk kha kan si. Ka piangthar ti cu kha ba mi ti mi pakhat zong ngaihthiam i tim lo. Mah va pom mah pom mi va va zong ngaihthiam kho lo ding bantuk. Mah chungchuah fa na ngaithiam lo ding bantuk. Mah va hna ngaithiam kho lomi zumtu cu hell ah na tla la tinak si lo cu. Nun hi tam hi catang ah tak cheu lawng na si la tinak si. Tang cheu na on lo cun tang khat na kai kho la lo. Kha a tanglei kan chim ṭhan ti lai. Zeiti Cawfa le chiandeih no cu kha no chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ngakchia tete nih an zohkhenh hna lai ti. Ngakchia tete nu le pa nih zohkhenh haumi nih khin pennak ram ah i chui i seh ka um ti lo ca ngakchia zong an zohkhenh khawh hna lai ti cu. Khuazei ah pennak ram ah Matthai, Mark, Luke, John khi pennak thawngṭha. Vancung pennak lawng ti si ti khamnak ti zong ai ti lo. Jesuh cawnpiaknak lawng ti si cu. Cawnpiaktu kan neih lo ca pei kan vaivun dih cu. Atu belte hi eh Malaysia lei zong nih an pemh tuk cang. A pemh ve lomi cu sang chum cawnpiaknak cu a si kho rih la lo ka ti. Oh, nan pemh rih lo ca si. Pemhmi cu an i ṭahpi bak ve cu. Nizan ah kan chim cang kha. Vancung pennak cu ti lungvar phun ṭha bantuk si ti. Lungvar cu na hmai chia lo ucu hmai eh vok hmai chia lo lam dila cu Pathian nih ngaihthiam ding pi na hmai in chia piak na ngaithiam kho lo lungvar vialte na lamh dih. Dawt ding an pe na daw kho lo lungvar kha na lamh tuk cu. A phen ah thluachuah lin in ai tuk cu. Vei aw mi a ngaithiam lengmang mi nih ṭah bu zong mi ngaithiam let lo te mi nih co ding mi thluachuah cu minung pakhat zong ngaithiam lo mi cu nan thi lai lo na co kho lo na ta si lo. Zei thlai lo ta hra ong lo mi ta kai kai khawh si lo kha. Kha kha mu cu kha cu van kal tak ni selaw a van timi cu caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi la an bok ṭi hna lai. Caw nih facang zi ei bantuk khin chiandeih zong nih facang zi ei ve lai ti chim duhmi cu an tlong ṭi lai an i seh ti lai lo. Evangelist pastor hmanh dawh kan i dawt hua lo hi America cu mifim ram si le evangelist pastor kan i daw ngai hi aw. Eh kan nih pawl Kawlram ah Baptist ram ah phung ai chim kho lo te. Zeiruangah cawnnak kan nei lo cu. Kan nunnak a chung ummi hi PhD hmanh in neih khawh lomi tam tuk ve cu aw. Mizaw damnak, zuri khennak, khuachia ṭhawlnak, toidor, ngaihthiam, dinfel vialte te. Jesuh nun vialte te. Cucu ai cawng kho maw? Zei ai cawng kho la? Le mu soisel zong si fawn lo. Ka kha ruang cu evangelist kan ning palh mi tam tuk ko kan pa le mifim pawl nih cawnnak nei lo mihrut an kan ti ve cu. Herh lo le herh lo chim kan hmang cu. Zari kio nih chimmi kha ka ngaih le evangelist pawl cu ti an kal lai ti pastor hong kala ti ti hnan hmang ti a thei mi um le suk la cu ka a tak ko la cu kha bantuk luklak chim man ka cu Bawipa nih duh lo. Hika na timi cu zeiti? Sivai a ngeimi rul pawngah ngakchia nih lente nih celh hmanh ah harnak zeihmanh an tong lai lo ti. Rul lianpi pawngah khin ngakchia tuah chia tuah ca. Rul ti thei lo a tok la cuk la cu pennak ram ah cun ti i cuk i sem ti lo te ngakchia nih rul zong a tong la le a cu ti lai lo. Cun mu rul zong nih khan a pawng te zong a cu ti lai lo ti. Hi prophet Isaiah nih rak phuan cangmi cu. Sivai a ngeimi, sivai a ngeimi thihnak cuk a hmangmi rul pawng ah ngakchia tein ṭhut zongah an i, an i, an i cu ti lo ti. Fale zong hmanh ika kan fale nan tampi aw. Na pa khi a palh lo ngei thiam hau maw? Hau lo. A palh lo ngei thiam hau. An hringtu na nu mah kha zeitik ah thaizan ah fale kong zong tlawmpal ka chim chih ti lai. Atu ah hin ti Kan chatchiam hi ngaihthiam nun nei rih lomi chatchiam men si ahcun saza thang hi Bawipa nih ngaihthiam hau tuah la. Chairman pa zuam deuh na tuan ning hi na duh na kan nawn nok. Na tuan kho lo i ngol ti min la cu. Ngol khe na ti ahcun ti zeihin na rel ve na ti ahcun ti camipuai na sung colh. E Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam nun nei rih lomi pastor ka si lai. Eh, I mean, chairman ka si lai. Ka pastor ka upat tukmi pe ngaihthiam ding a van ka pek cang hi. Cu pennak kan timi si. Zeiti Bawipa nih cross ah vailamtah cung ah nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin phundang in Khrihfabu ṭuanṭi zong siah nu le va unau miphun nan i daw lai. Kan i daw maw? Eh, ralpe kan thawh hi. Kan thi dih lai te. Kan i hua hi te. Chungkhar men kan i rem lo hi. A cheu kan nu le bang cu na va le chung na va far le pawl hmun na rem huha na lo hi. Na va nu hna hi na rem huha lo hi. Mah kha kan cawn te la thaizing a men in mu thei lo si caan a kan zualam zo lo dek. Pakhat nu nih a ka timi cu sia chum thluachuah vialte ka sung. Ka pa nu hi a ka dawt lawng a dawt ka timh ti. Ka pa far le pawl hi an ka dawt lawng dawt ka tim hna le zeithil na rel ka ti ti thluachuah vialte ka rak sung dih. Na kan na phungchim ka ngeih bakin tang ka kuat kai thok na ti chawnh kai thok na ti. Ve aw a kan daw lomi dawt cu a thluachuah ngan tuk cu. Mi palhnak zong hi aw a fa ti cu ngeihthiam ol tuk cu. Na thinlung zong kuai cikcek ṭap cikcek an chuahmi cu aw eh kan Bawipa nih vailamtah cung kan ngeihthiam khan a har ngam ol hnga. Eh a lu ah hlingli chin in chin an nam chih a pil thluahmah a thi chuak. Jerusalem ah lunghram ah cawtum hren an hren le a keng hual hlah a lu hual hlah man cikcek an tuk. Sualnak nei lo vawlei cung minung vialte kan sual ruangah a si. A ke ah thir fate si lo thir lianpi nan khenh. Pasal na ngam ahcun thir nam tein ka van i vit tuah hnik ca. Na lu hling khiti te van i sawh ca. A kut an khenh chih cinte nangmah kanmah bantuk pater an si lo. Rom ralkap patlang tlang nih an hnak ah fein phuh nan cu cu tluk fak cun na sualnak nih a kan ngaihthiam cu. Ṭha tein an kan cawnpiak lo caah pei mi ngaihthiam kan i tim lo cu. Mi ngaithiam lo paoh Satan party. Cawnnak niam pek, cawnnak sang pek. Ka fim e fim lo tim lo. Kha Zion tlang Pathian tlang cungah cun e ti thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh um ti lai um um lai lo. Rili cu ti na kha bantukin hi ram cu Bawipa hngalhnak khat lai. Chim duhmi cu mu hi pennak ram ah cun ti i sik i ṭhiat i doh kal um ti lo dawtnak lawngte UPC zong nih Baptist dawt ve Baptist zong nih UPC dawt ve. Kei nih ka timi cu atu zong hi mu kei cu bu thleidannak ka nei lo caah miphun thleidannak zong ka nei lo. Hihi anai hrawng cu lar tuk ko thini wan le thin buai tuk hi aw ani el peng hi aw. Ziam he cu nan el lengmang le pakhat nih chim zong a dang dai tein um ko ca a huam bal lo ma lawng cu ka ti cu. Homan el lo huam bal lo ca dai ko la cu dai tein um cu van ngaihthiam ning eh hi cu amah te vai non nok peng ve ngaihthiam ning cu thluachuah kan hmu la cu. Atu cu he nang ma kei tiang chuah a dih kho caan dong tiang dih kho la lo. Kan pa le thi cia mi min thang vialte an i lengmang le siknak in dong. Homan khamnak tlau timi an um tlau lo timi an i el lo sung an duh lo siknak an dong. Kha cu ka chim duhmi zong si fawn lo. Cu ruangah Paul nih timi cu Korin kuat hnih a ngan pahnih a me le khat. Korin kuat hnih a ngan pahnih me le khat. Cuti ka ngaihthiam cu ti. Satan nih khan kan tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti. A bia kha zoh hmanh. Cuti mi ka ngaihthiam hna cu Satan nih teimi zumtu si ka duh lo caah mi ka ngaihthiam lo hnga ti. Keimah bia si lo. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti. Nu le va ai dawmi zong sikter buaiter. Zudin na duh lomi kuak zuk duh lomi zong dinter zukter zukter thabe he thlak. Bia ṭhalo chim duh lomi zong chimter. Bible carel huam komi zong telephone lawng te zohter. Khrihfabu ai dawmi sikter hrawh dih. Cucu mifir cu fir duh le thah duh lawng a ra ti le Johan Johan ngan pahra mi pahra. Satan nih teimi zumtu maw kan si lai? Satan teitu zumtu. Satan teitu zumtu si na duh ahcun mi ngaithiam law Satan a sung bak ai si ko ti lo siknak dai bak. Mi ngaihthiam kong cu aw nanmah sin lawng ka chim lo. Laimi a hme a ngan kan herh tuk. Le a chim ol te a ngeih fawi tuk. Practical ah a har zumtu nih kan i harh cemmi cu thluak chung a lo te. Cucaah Paul nih Satan thil ti thil ti ning cu fiang te ka hngalh ko caah mi ka ngaihthiam peng hna ee Satan a sung zungzal ti rak rak that in rak tuak ko. Amah belte ruah haumi cu ti mi lung a fahter lengmang tu cu na cei te lai. Mi mitthli tla lak in ti hna law an in ngaihthiam ahcun rawknak na cungah tlung lai. An in leh ahcun na van ṭha. Khakha Bible kal ning tanglei ka chim ṭhan te lai. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo te. Nang na rum pah na cawnnak sang pah khuachia ṭhawl khawhnak power na nei tim lo. Thil ṭhalo a tuahtu cu kan Pathian nih duhdanmi ngei lo, biam hna lei nei lo. Na tuah man cu na hmuh ko lai ti. Cei ti lai, nangmah tuah ca lungzum chuih lo la. Atu nan Khrihfabu in ti mi mitthli tlak ter lengmang hna lo ka tei na ti hi aw. An leh lo ahcun ti Pathian ah an tei cikcek na lo cang. Zeitin na zun lai? A phunphun zunnak ding kong ka chim ti lai. Keimah hi vawlei cung ahohmanh nih ka tei la lo ti. Kan let ne hna lo ti. Bawipa nih an leh hna lai i nan lu kholo nan zun lak timi si. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le ingpuannak hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vualpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u ti zei ruangah ṭhathnemnak pakhat hmanh nan nei lo mi si. Lungthli lungtlin lonak le i uam peng zeidah zeidah dupe dupe tuah mah vial zei si hua tung lo. Efesa ngan pali relak 31 ah lungthli in i uam pengnak an thong an thak lai kha ra cei lai kha mi ngaihthiam khawh lomi hi ti bantuk ingpuannak hi ka na neih peng ahcun ti na thlarau zong a zaw lai na thinlung zong a zaw lai hawi mai na hmai pan lai lo Bible ca na lut kho lai lo thla na cam zong uak eh rian ṭuan ti lai lo zeitin lo la nor ko la Khakha Thiang Thlarau bawmh hal i tei khawhnak ding ah patak in thlacam hau awk. Thong an thlak lai na thinlung. Huatnak lungthin ngei hlah u ti. Satan sin rami si ti. Mi huatmi na nei maw? Tha tein tuak. Nangmah hringtu pa le hmanh nih ve mi lung na fahter ahcun na fapa tan lo ti la te. Nu le pa hmanh nih mi na ngaithiam lo na fapa zei zei mi ngaihthiam mi na cawnpiak khawh la. Lungthli nuamnak le thinhunnak kong na neih peng ahcun tahchunhnak na va cung man na thinhang peng lo ti zei na tuah zong nai nuam la lo. Na nupi cungah lungfahnak nei peng law na tei khawh zuk la cun ti na thinlung thong tla peng ko la kha. Thla na cam zong na khawn chuak la cun a uak la lo eh rianṭuan la lo cu. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Zei nih kan Bible Pathian thluachuah hnawhmi nih keimah chimmi si lo, scientist chimmi, kan pastor te chimmi si lo, ho chimmi si lo, Cathiang nih a kan cawnpiak. Nan Khrihfabu te ngaihthiam nu nan nei maw? Na pia atu thi lo vancung na kai te lai na thi hnu ah ngaihthiam nu na neimi co dingmi cu na co lai maw? Na fale vialte khawng tong na si ti duh maw? Tampi ka cawn cang kha. Cucaah Pathian nih Khrih thawngin vailamtah cungah kan sualnak vialte, a kan rak sualnak vialte ngeih a kan ngaihthiam bantukin nu le va pa le va Khrihfabu nih ngaithiam lai ti. A chim ṭhanmi cu Kawlasa ngan pa thum relnak 12 ah pakhat le pakhat lungsilonak nan ngei tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law ti i siu ti lo i elu ti lo vei aw pakhat le pakhat la bia na am ti van i ngaihthiam ah Bawipa i lawm i sik peng ah Satan ai lawm ve. Satan in zoh hna ka forh khawh hna cei hna seh ti la zei peng ka van i ngaihthiam ah Satan sung ai si ko ti lo dai bak. Satan tei mi na su na duh mi si tuak ko. A tang le tlawmpal zong ka chim ṭhan ti lai mu. Phungthluk bia ngan 12 relnak pakhat. Hngalhnak a duhmi nih cun a palh tikah na palh ti chim kha duh te. Palhnak chimh huat cu hruh a si ti. Zei bantuk cawnnak vialte, fimnak vialte, doctor vialte na tlaih zongah na palh ko na rawraw i na palh hi ti chim duhmi Bible ti mihrut. Aring ka kalnak kan naupa pakhat nih mi hruti ka tel lengmang ngai ani si rak rem lo. Ca van ka kuat hlei tuak minung zong hi ti thatei khua ru vulei cung Laimi vialte ka Pathian mi hman si amah duh pom bia chim lo ti thei lo khin ti sa pa nai no mi hrut ti na chim tuk le ka siarem lo hi ti cu. Oh. Pathian duh ning nung lo mi hrut na si u te. Jesuh Bible nih kan cawnpiak cu phungthluk bia ngan 12 rel pakhat ah hngalh a duhmi nih cun a palh tikah na palh ti chimh kha a duh ti. Ve aw nan nu nih aw kan pa ka zawn te na palh hi an ti an ti na palh ahcun e ka palh ka ngaithiam ti ding si aw ka palh lo dai tein ko ti cun mihrut sung maw zeitluk cawnnak sang zong na pawng ummi nih an dawmi nih hika nai palh ko na rawro hika te nai palh an ti na duh lo cu mihrut Bible nih ti palhnak chimh huat si ti hruh si ti cawnnak niam le san um lo Pathian hmai mifim timi le minung hmai mifim ni lo lo Ka cu nazi pakhat a cheu ka chim tawn sermon pakhat ka tuah tawn mi cu mi hi ṭhat eh, ṭhat lonak nih a fehter kho lo sihmanhsehlaw miṭha mi hna hram cu ṭhial khawh lomi hram an si ti atu kan cawnmi vialte nun ne cun na hram hi ṭhial khawh ti lomi hram techin fapar tiang thluachuah phurtu nu le pa na si lai Mi huat hna na nih cun na fale nih ve te ko lai. Bia ṭhalo chim mi cu na fa nih chim ve te ko lai. Ai phalomi mi lungfahtermi cu na fa an lo ril mal la te. Nupi le fale dawt lo bak si ko ka rak thei ko. Nu na si cun va le fale dawt lo si kha. Zei kan ti kha fale dawmi cu dingfel te nun. Eh? Na duh nun ca na sei te ko la. Atu nai lorter ngang nai nan te hmailei a rawhral nak hngah. Atu ah dingfel te na nung na hmailei thluachuah in hngah ve. Cu Bible ka list ko. Cu ruang kan chimmi cu mihrut thinlung cu ai hngal zau ti. Zeitluk mirang atuk ai tu mi le kun bira vialte na thiam zong ah ti thinhan po vut ti mui hmai alak mi kut alak mi si ti mihrut thinlung cu ai hngal zau ti ko ve. Keimah chimi si lo. Vei aw kan nih zong kan rak thiam cio lo cu hlan ahcun. Na thinhan lio hna i ti Khrihfabu kong zongah nu le va karlak zongah na thinhan lio ah bia hi keimah zong ka hlan ka rak si bal cu hlan pi ah khan na thinhan lio ah bia ṭhalo zong na chim na cik na tan di ahcun ama le ṭha te ding zong a ruk cang lai. Mifim mi nih cun te e an zoh a hngah zian thiam a chawk an zian thiam ca hmailei i a ṭha te ding an co ṭhan cu. Nu le va karlak zongah te thinhan lio bia tam tung chim lo ding ti si aw. Nanmah dalat ami ka chim hna lo. Pakhat hna nupa cu fan nei kho lo le te kum sari kum riat fan nei kho lo. An kau le thla ka cam le Bawipa nih kan zaangfah le fate pek hna mu kha cu van chim a sau deuh lai. An pa kha ka zoh ka zoh a ka neng pah cu zei ruang ah ti cun ti ai phurhlawt ning a rum cu aw. Vawlei kha cawk le inn a sak cu le an rum ngai. Mah si le ka zoh le ka nau na su si dawr hna hi aw zan khat ai rawk kho nangmah nih zan khat na thi kho cu i phor lo la ka ti. A ruang cu nan inn chungah ka lut cang ral in ka ti. Mi inn chung ka luhnak ti tatuk tak mi cu Bawipa nih ceilak in ṭhuat tawn na cu ka cu van chim a sau tuk lai mu. Mah cu zei fan nei hnu cun fan nei ni nuam tin raka tlawmpal sin an si ko cu. Da kong tlaw dan kau ṭhan le cucu an nu cu khua ka tek la ti si. Ka va kal le kha nan pa le kan si le zeikum si ah Pathian mi hman kan si le ka chim mi ngai. Thinhan lio tam tuk ve ding si lo cu van ngai thiam ko rih thil a ṭha te ko la ka ti cu. A ning hngal ning cu tuak lo a cu til kulak i chim i a le ding man ka rel ti cu ah si le va kal ni ka ti ve. A nu zong um ve rih cu ah Khua cu kan tek ti sile an inn le ṭhangang ṭung apartment an hawi le an va tek ko ihnak zong ṭhal an khulin tuk a fa ṭap tuk le ti keimah zong a ka chawn ngam ti le a hawipa zuri pa chawn le a rannak hong ngal la si ti aning man sak lo. Nu le va karlak zong ah thinhan lio bia tam tung chim ding si lo na fim ahcun Khrihfa pa zong ah kan zong kan rak hrut tuk cio cu kha ruangah a thiam cen kan chuak ti lo timi khi si. Ngaihthiam cia hrim na chuak lai lo. Ngaihthiamnak cu pennak si caah tangka kawl na kawl lai ngaihthiam nun neimi nai cang ti lai. Kei zong ngaihthiam nun neimi atu kai cang cang. Minung cu kan perfect kho lai lo mu. Kan Bawipa Jesuh lawng perfect a tlin cah khan 90 kua nga 80 riat nga tal kan si cu mu. Kha cu van kal tak rih si law kan ti. Mihrut thinlung cu ai hngal zau. Lungthin cheuh a ngaimi cu mifim an si ti. Mihrut wei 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 zei mai ti ṭha. Mihrut nih cun ka ding tiah aa ruat zungzal ti. Keimah a ding bik ka si le annih an ding lo cu mihrut an si ti. Vancung pennak cun zei mi chambaunak kong buai si ti lo kanmah chambaunak kong khi ka kan buai kanmah he kan i ti lengmang ko cu. Jesuh cawnpiaknak mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si ti. Vancung pennak pem lomi cu an pastor te chambaunak an hmuh peng anmah nih hmu lo. Pakhat nu le bang cu ti a khua min zong ka chim ti lo a caan ah cu ka ralring lo chim ka hmang tawn le ti. Pakhat nu cu crusade kan tuah holh lo ai. A donghnak ah pastor pa na hong ka leng le minung tampi cu tette ka khang la ti le ṭap. Zapa na phung chim i kan YouTube bia nangmah lawng tin um ti cu. Mah cu kan pa a ṭhatnak ka hmu kho lo le ti. Ka re a thei ka thi dengmang ti cu. Mop hi ka ṭaih ti le ti hi eh tuang kha ka ṭaih ti cu. Mi chambau ka si ti ai ngai zulung lomi nan va si dah vancung pennak nan mah ta nan van ti ti cu. Va le ṭhatnak vialte philh i an palnak te ai cinken pengmi cu Evi lungput a neimi pennak chung lut lomi mi ṭhalo nu na van ti bak ah khan ka lau tuk le zeilo kha ka tlaihmi ka chiah ti ka huh kai bil le Bawipa sangun chum nih chimmi nu cu keimah ka si ko. Cu nu cu Bawipa ka ṭhalo tuk ka ngaithiam ko ti le ka va ṭhatnak ka hmuh khawh ti le kan inn chung vanram bantuk si ti. Kan pale zong nupi le palhnak vialte a eh an ṭhatnak vialte philh an palhnak te cinken zungzal ai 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 thaizan i van i pum tuah u khah Laipa pawl hi ti zakat ah 80 cu nupi dawt an thiam lo khah an dawt hna lo si lo khin an thiam lo Mah cu kan cawng tuah la. Nu kong zong chim caan ah nan khi va vun ni khat ni zan in zarh tiang a zo la lo eh. A tam tuk eh. Nu zong hi ti zaangfak zong an tam tuk ve cu. Laipa cu ti zan li nga man umpi awk ṭhalo mi kan tam tuk ve cu. Zu hna din, rimthut si, buaibai si, khuasak ti tuk nak zong ruah lo. Nupi le khuaruahhar si, zam ding simi kan zam bak lo. A cheu nu nih le This is America ti na thei mi phot na ti na tuan zan ka tuan ta ti num ah evi le adum puk ka ka chong la thai zan avan pum tiu. Sihmanhsehlaw mifim nih cun ti serhsatnak kha zeirel lo um tak men ko ti. Hi mihrut pa te ti le ngaihthiam ko hna cu thluachuah an co cu ma cu serhsatnak bia zong kha zei an rel hna lo ee chim ve ko hna seh an pem lo ca si homan a pem ce kan chuah lo ca kei cu ai non nok tuk mi zong em hlan lio keimah bantuk si ko zuri pawl zong zuri tuk mi ka rak si ca ee hi zuri pawl cu ti bawmh lo cu thi ti ko la Le ka dawt tuk hna zuri pawl cu zu ka rak din tuk ah khan ti zu ding tuk mi cu kan taksa chung in zu he lu dih cang le zu van pek lo cawl peng cu aw van pek lawng a dai cu aw ka bantuk si tikah bawm lo cun thi tuan na ti ka theih le Chicago rang zuri vialte thleng tu ke Bawipa zaangfah keimah si cu Australia i hum le te hna zong kha khem ah kan riak het chet rawl ka ulpi hna le a hong mi nu le pa zong ul diu kan van chim lio ah cun ti Motor cung an kai hi ma sin mah hi kan thleng khawh hna lai ti bantuk an lu hna kong humlet hna so ah zan lei sang cu an pendawng an mit le taran lei tip bak kha khan zu ding tuk mi rak si lo cun ti a zoh khin zia thiam lo foi ti cu pastor pa na kha zu lakah pin bik va cawk ti va cawk pastor kha kei nih hrai ka la ka sem ve cang cu kha a ri deuh mi kha eh a celh lo tuk mi a thir tuk mi van pek thlu mana cu a thaizing ah dasa ka phio ka phio ka phio le zing ka an dun lo ka dit ciam ram cu an dam thluahmah le ti anmah zong rawl kul tan hna keimah zong kul ai thling min tam khawh ding khur minung 14 hrawng ah khan ti minung pakua nih thleng thai ti su kha bantuk te hna zong ka mu biadang ah ka van pial hi ka na chimmi cu na thinhun ahcun ati Na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah te. Le Efesa ngan pali relnak 26 ah na thinhun ah khan Khrihfabu vialte buaibainak tiang va phakter hlah. Na nupi mi thlitlang dal ngaihchiatnak tiang phakter hlah. Na fale nih hmuh tiang phakter hlah ti si. Na phakter ahcun nangmah zong nai rawk lai, a theimi zong a rawk viar ve lai. An ngaihchia dih lai cu. Minung cu thil ṭhalo kan tuahmi nih hin a tuahtu kan i lawm lo. Pathian ai lawm lo thinhang, tuah chan thinhang ve. Thil ṭha kan tuahmi nih a kan lawmhter. Tuah chan nih lawm, Pathian ai lawm ve, zeidah na thim lai. Thluachuah kan co cu. Mah ca khan na thinhun ahcun ti ni tlak ter hlah ti. Na va cung na thinhan min a kum kum nai cinken ahcun ho cu cei lai nangmah na cei lai. Nan pa rian ṭuan kar ah khin nikum hrawng i na lung an fahtermi kha rawl na chumh pah khan i ruat hmanh. Ho nih an ka sik ti bang na hmai chiur mar la le nan pa lawi te na chawn duh la lo kha. Nikum hrawng ah nan nan nu nih an ngeih chiattermi kha rian na ṭuan pa va ruat law lawi pa hmanh na hmai panh kho ti lo. Santlaihnak nei maw? No, zeihmanh santlaihnak nei lo. Tei khawh zong zuam hau cu. Hruainak hruainak pakhat ah hin a lu cem ah kum nga hrawng ka ṭuan. Mi tampi nih an ngam lomi si keimah lu an ka khin. Kan awng min taktak cu. Cucu meeting an tuah bak an ka phiuh le zero an ka chuah ko. A har ngai ti cu hi ka fak cu. Ka ruahmi cu Bawipa nih cawisan chin lengmang ka duh caah ngaihthiam ding tlangtlang ka pe. Kei a ka dohmi pawl hna hi aw Lai paza mifim lawng ti si cu. A har ko ka tlung le kan nu nih tutan na khual tlung voi dang na mui hmai lo lo ti cu. Ma ti seng ka hmai ka rak panh rua lo ka thei lo. Cucu sau ngai ka rau cu. Thla ka cam lio Bawipa ka ti Bawipa an sual bia si lo ee. Na ka dawt tuk caah cawisan chin lengmang na ka duh caah ngaihthiam dingah na van ka pek mi an si. Vei aw, na nupi ngaihthiam hau tuah lai na ngaihthiam lo cun zei zero na co ti la. Na ngaihthiam si le tang ruk simi ka tang si na kai ti la. Zum cu ruangah sa ṭheo zei ti kha hla phuahmi kha zumtu camipuai phit har e ka sung tawn e ti cu camipuai sung lamang mi tang hra ong kho te la ngaihthiam ding pek zong ngaihthiam lo sung peng sung peng ahcun ṭah bu zong let lo te bawipa van au i van ngaihthiam cuahmah khan na zatang sang thluahmah ti la cu Satan zong na tei la cu thluachuah zong na hmuh la cu kha nan bu vialte tuzan nan tampi aw. Piangthar lawng a za maw? Nemam nemam piangthar Bawipa nawl ngai, piangthar miding, piangthar ngaihthiam nun nei, thaizing a ra thluahmah rih la, a zawh le zawh lo si. A caan i zawh le zawh lo. Cu ruangah na thin Khrihfabu cung na thinhunnak kha i cinken zungzal hlah, thong an thlak lai. A cheu cun thinhang le ti pum an duh ti lo. Satan nih a nawn nok a nawn nok hna le an zaw an zaw le khik i at an tla cang. Kha pawl kong kha kan cawk manh lo Khrihfabu ṭhanchonak ti ka chim ah ka chim tawnmi si cu. Cu ruangah Khrihfabu te hna cu ti kan family si cang. Kan ngaihchiatnak, kan lunglawmhnak, kan ruak kan i vuinak ding si le ti. Hi Khrihfabu hin zeitluk in dah kai lawmh lai i keimah hmang in Pathian sunparnak a langh lai timi kha thazaang dihumnak kawltung lei ni thli ve ah cu thluachuah co ding ah kai ce lo ti phun pumh lo na um ahcun aw na thlarau zong an thi na na thlarau a pik pek la kha nan in chu accident de na nan rok dia tette ka khan ahcun tam tuk te Khrihfabu pakhat le bangah an pastor nih zeiti za tuan peng thang lar tuk lio ka si ko zarh ni khem a kan tuah zong kan i thleng ko lo ngun chum nih kan sawmi zong si lo zan ni te kan cawn piak kan mi piang thar vialte an i thleng dih ka khuaruahhar tuk cu an nu nih timi cu Pathian hin a dang tein an hman nang hi na cawnpiak nu ho cawnpiak nu ai lo fawn lo ti kai lawm tuk e ti talang ni chuak tiah an ni ni sawmi mi pawl kha cung an kai an celh ti hna lo Zarhpi ni phungchim na nazi pahnih le cheu na chim cho ka fim lo cu an pastor nih le pa duh lo si le a kai ve le din ve cang na kha ral an tho ko cang cu cu vialte Bawipa nih keimah hmang in Pathian nih a rep ci bang cu Bawipa nih kan zaangfah mu kha Khrihfabu cungah na thinhun ahcun chun ni tlak ter lo ding thla na cam lai tei khawh nai zuam lai Thiang Thlarau bawmh na hal lai mu na nupi cungah na pa cungah na fa cungah mi cungah na thinhun ahcun Thiang Thlarau bawmh na hal lai tei khawh nai zuam lai na tei lo ahcun ti thong an thlak lai na thinlung fak peng lai mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu zeiti an inn chungin ai ṭhial bal lai lo ti na nupi nih a palh a palh ding tein dan na tat na va nih a palh a palh ding tein dan na tat na fa nih a palh ding tein a palh ngaithiam lo na tuah lengmang si ahcun siknak ai ṭhial kho lai lo Satan an caam hlawh hna lai e ti Satan a kan nawn dok cang lai ti let lo tein Bawipa van au mi thlak zong let lo tein tikah Satan a sung siknak dai thintawi ṭhat lonak kong ka cawnpiak hna tik ka ti tawnmi cu sik hram i thok cu ka ti Bible nih ti ti khamnak pemai thok bantuk si ti plastic in ti kan khammi khi pemai thok bantuk si a kau hlan a phit fak tuk in sik hlan ngol ti su na fa khi apal ding tein dan va tat lengmang hmanh hi ka lei fale pawl cu ti lai lei fale bantuk khin si lo cu Hi ka lei fale hna cu thaizing kan cawn lai. Sik deuh deuh, rawk deuh deuh, straight deuh deuh, inn i um duh ti lo. Palhnak ngaithiam ah khan na fa a palh a palh lo ngaihthiam hau maw? A palh lo ngaihthiam hau. Na lung an fahter tuk ah khan na fa palhnak zong na nu na pa palhnak zong a fate ngaihthiam ol tuk. A lianpi ngaihthiamnak phen ah thluachuah tum tum ai thup. Hihi zumtu tampi nih kan thei ko lo. Atu hi Bawipa nih a zate ruang theihter mi hna si ko. Amah belte cu evangelist tampi mi ngaihthiam kong chim mi ngaithiam lo mi tam tuk. Ka bantuk Jesuh nih mi depde ti hna cu. Kei hi phungchim nolh ka hmang tuk cu. Saza chim cu chim mi nolh lengmang ti cu. Phungchim i zan chiar te thlen khawh. Mah nun a um hua lo mi chim peng khawh cu. Mah nun a ummi te nolh lengmang cu hmanh Mathai ngan panga na ke voi khat na rel man lungfian la voi 20 na rel la. Pastor pa pakhat a nupi nih phopian tak. Za chum a ti. Ka nupi hi a tlangval he an um ko inn ah ka khin khi phat nan ah ti. Fa pathum kan nei kum 16 kan um cang ti. Na phungchim hi thluachuah phurtu pa na timi kong hi a ti maw? Na tu bang na zun lai voi hlei kua ka ngeih bak ah oh ka nupi pal lo ka tuhmi ka zu ti kai thei ti. Na ka chawnhpiak i na lem khawh ahcun ka ngaihthiam lai ti. Fa pathum kan nei cang ti. Thla ka cam tikah Bawipa nih chawn hlah ti. Ruang cu a kir bal lo ding ka si ti kha Bawipa nih a hngalhter. Kha kan chim ciami a chim cia si ngai te pakhat nai nan pi mai nai voi thong khat chim zong mah ning te simi pawl hi ka thin han khon sazan mang te bu khurse ke tu khan kei hi ka van tui deuh ti ka hmang tuk so Zakap nih a tang bang kai lu mui ti rak ti ve ti. Motor han sia zam bang nih a ka hlan le motor tha ngai. Zakap nih ai man lo tuk ti in eder khin ka pek ma ding kal peng cho. Vawlei cung evangelist a zo khit ol cem ni sila som peng ding si. Kha tu hi caan zong ka zoh huha lo. Cucu Naziri a ko khan ka tha ba tuk eh. Kha kan Bawipa Jesuh nih pennak kong kan cawnpiak tikah ho nih Jesuh nih pastor zong si lo evangelist zong si lo kan Bawipa Jesuh kan siangpahrang nih Matthai ngan le riah 21 ah chimmi cu Peter kha Jesuh sinah ra i ti Bawipa ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah hna selaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai ti Peter hi mi depde te si le te Jesuh hmai ai chuah sual zungzal mi si. A cung i harsatnak tlung ding mi hna khi khuazei maw fim lei phung ti Bawipa Pathian nih na cung hi bantuk tu la cu ka duh. Satan kal na ruahnak hi minung ruahnak si oh higa zong an ti amah nih hin ka unau nih Bawipa sualnak tuah hna silo ka cungah voi zet tiang dah ka ngaihthiam hna ti. Amah nih question a tuah cu amah nih answer tum voi si mawi ti cu. Bawipa nih zei ti no voi sarih in voi 70 a tam kho ding aw voi sarih cu 70 in karh ca ai rel cawk lo cu aw chim duhmi zei Peter a voi in si lo na nupi palnak na unau palnak na chungkal palnak Khrihfabu palnak a voi a rel hlah a dongh tiang ti cu vancung pennak pem lomi zei kan nu kan palh hi a voi ka rel cang a tam tuk nai le ti cu kan pa na luan tuk cang in tawng ning Satan lungawi ci Pathian biami pawl Bawipa Jesuh zeiti a dongh tiang eh ai dawh khawh ning hi mu a dongh tiang ti ai ṭial lo nan ti 70 cu tam tuk cu sermon hau cu Bible cu Bible hrilhfiah ding ve cu kha Cu a van ti bakah kan Bawipa Jesuh nih Matthai ngan 18 relnak 23 a van timi cu zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti. Vancung pennak ti ka aupi lam hi thawngṭha hi aw a timi cu siangpahrang pakhat nih a salna rianṭuan ning ka zoh ai tim ti. Sermon ka chim la aa thawk ka te ah khan a salpa pakhat cu a sinah khan an ratpi an ratpi i ti. Cu sal nih cun tangka ngun talen thong hra a bat ti. Siangpahrang nih na ka batmi thawng ka cham, na ka cham lo cun na nupi le na fale ka tlaih hna lai i sal ah ka zawrh hna lai ti. Battu pa nih maw ka nu te ti ee ka nupi le ka fale lo ka thi lai lo maw? Ka si a fah tuk ruang kan cham khawh lomi si. Kuli ka ṭuan lai, a dihlak tein kan cham kho lai lo kan renh peng ko lai. Ka nupi le ka fale cu ka chutchawh hna la a ti. A khup ai bil a biak in biak tikah a neih lonak a muihmai a langhter aw a langhter tikah siangpahrang nih zoh i a zaangfak tuk aw. Phundang in na ka nawlnak nih ka lung a ka ton caah na nupi le na fale cu i lak hna law tangka ngun talen thonghra Jesuh sinah fangkhat man tam tuk kho. Lamthleng i tlami pa kong ah khan tangka fangkhat a chiah ta kha tam tuk. Curuangah tangka ngun talen thonghra zong ka cham ti hlah lunglawm tein va lawi ngaihthiam tling bang ngaihthiam. Kannih zong vailamtah cungah thihnak fak bik in Kan ca a kan thihpiak i zungzal caan voikhat ah zal kan rai thawi a kan ngaihthiam bak hell ah kan tla ti lai lo. Pianthar nu sualnak tu cu zei? Nun chungah zu ṭhan. Sile kha tikah cu ngaihthiam mi pa cu ai lawm tuk. Kan i zong cross ah a kan ngaihthiam tikah kan van hrin ṭhan tik Bawipa kan i ton tikah lunglawm tein kan um a cheu cu kan ṭap kan ni Bible ca kan rel biakinn kan phan kan i nuam tuk. Cu ruangah khan anih zong kha ngaihthiam mi pa kha a va kal tikah tlawm te a bat mi pa va hmuh ve ti. A um ti ning ahcun ngaihthiam ding simi khi ani cu a ṭhat lo ding si tuchan mi piangthar zia bak khi cu a kal a ngawng bak in dih ti cu. Tuchan mi piangthar pawl kan kil lo ning hi pi lei zong ka chim cu kan kan Bawipa Jesuh hi vawlei am selaw Laimi khi mi Jesuh tha a ṭang ding kan tam tuk. Kha cu va chia ko sih. A va kal le tlawm te bat mi a ngawng bak in ti le hong ka cham ti. Amah an rak hal bantuk ti khan na ka pek lo cun na nupi na fale ka tlaih hna la ti cu aw. Amah nih mi rak nawl bantuk te khan tlawm te bat mi pa cun ka bawipa te ka nupi le ka fale lo cun ka thi lai lo maw? Ka dawt tukmi hna an si. Cucaah kuli ka ṭuan lai kan cham cikcek lai mu rak ka hngak rih law ti a biak bak an biak. Na nei lo ti aw ka nei lo. Na nupi fale chuah hna. A tlaih hna sal ah zawh hna ti. A um ti ning cu an rak ngaihthiam bantuk ngaihthiam ve ding si aw. Cucu siangpahrang pa nih va chimh ai. Mah hngal lo ka sin rat ter. A van kal tikah zia na ka nawl tangka talent thong hra kan ngaihthiam na nupi fale kan pek hna. Kha bantuk pe na ngaihthiam ve ding si cu. Vailamtah cu kan ngaihthiam ve e ngaithiam u. A kan ti te. Bawipa nih na nupi na fale chuah hna ti. A van pek cu a cham dih hlan lo thong ah thlak eh sal ah zok hna ti. Bawipa nih zeiti nan unau hna sualpalhnak nan ngaithiam lo cun tuah nan si ve lai ti. Thongthlak um ti lo tuah zeitin mi ngaihthiam khawh ding na neih ngaihthiam khawh lomi pi ka na neih peng ahcun na thinlung thongthla peng la. Hawi chin chuah zong nai nuam la lo, ih zong nai nuam lo, thong a tla ko la cu. Na ngor ko la cu. Na thlarau zaw lai, biakinn phak zong ah na ngor ko lai cu. Na tei khawh zok zok lo thiang thlarau um hal i rawl nul na tei lo cun thong an thlak peng lai. A ngor bak na ngor ko lai. Na zaw bak ko lai cu. Khua pakhat ah nupa hna cu an pa Bible siang kai si, duhnung te si, pachuak thiam si. A nupi zong mifim bak mirang holh thiam. Fa pahnih te an nei. Ani Laipa Laipa pakhat nih vei neih cu sushi company neih cu. Zeitin dah an lung ai tong lo dawr a ting hna i tangka thong le kua cham duh hna lo. Ka phungchim ngai tuk mi nu le pa ani cu kha kan naupa kha Bible siang kai Bible degree pakhat la cang cu oh atu ka pe la ti sushi tu pan cu si ko kan khua ra la tiin ka theih tikah za chum kan ton lai bia kan hal lai ti si. Ani an umnak pastor le upa hna te hi pa ai lek tuk um tu ning a lor tuk lawyer au la thuak lu cang ti khi si. Kei ka au pi ni le ngaihthiam rumro si hoi. Ka va kal te ka hotel te an ra an nupa te. Bia cun ka ruah le nangmah nih siu na ti ding tein kan si ko lai siapa ti si. A sia cu nan khubil u ti. Hi tangka thong lei kua hi ngaithiam hna u. Mino ti nan si. Hmailei hi nu kum kua kum hra kum sarih riat ah hmuh rih lomi thluachuah nan ham lai mu ka ti. An nu an nupa te an mitthli tla. Na kan ti ti lai ti kan theih kan i ready ko kan ngaithiam ti. Biakinn nan i ton tik zong a kut nan tlai lai mu ti lo ti. Tangka zi na thong ka hrawng ka pek. Pek hau lo zong duh lo. An van um le zi khan ton. Hika lei ka van tlung cang ke kha. Thlanga thlaruk hrawng ah sazapa mi ngaihthiam power a ṭhawn khawh ning hi. Kan susi dawr thong thum li man mi kha thong lei hnih phan in ti. Zeitin a si a kai ti zong kan thei lo ti. Inn cawk kan i tim lo inn ṭha tuk mi kan cawk ee. Kan khua na phak ahcun kan inn a tlung lai ti cu. Mi ngaihthiamnak power ṭhawn ning hi. Vei mu Australia zong ah pakhat nu cu amah cu kum bal lo mirang holh thiam mi si le hotel ah manager ṭuan. Ka phungchim a ngai tuk nan ai nupi kho lo. Australia, Malaysia a ṭapa le a nupi le fale khan um le Australia kal kho lo tikah amah cawm ding in bawmh ding in cozah sin a nawl hna le an hung phan. A ṭapa nih zan chiar zurit hnu ai, buai hnu ai. Buai hnawh. Cu tikah cun a farnu nih cun nangmah pa hi Australia na phan kho lo keimah nih kan auh rih na nupi fa kan cawmpiak in na ning hngal le na zurit le kan hua tuk a van ti cu aw. A naupa zong cu a mak ka timi zuri pa zong a mak ka timi si ti. Ka u na ṭapa zuri hmanh a ngaithiam kho lo maw biakinn ah cun hallelujah cun va au lang ve ka ti ti. Rawl ah cun kai thaw ve na ka ti ti. Zuri bia sinah a khin bak cu tuak hmanh. Hallelujah ṭhawn nang pakhat zong ngei thiam bal hna lo. Pathian biathli ka thei ti mah umnak khi va bu bani i tlung hua lo. Ah zei zei tin ka si la. Ṭapi phu dawh kan tam tuk cu. Oi ka zing hna cu ti a zan ah zuri tuk le ka thin han tuk ah zing le biachim awk ka thei lo le an nupa breakfast dei lio an khup kai ke le ka va ṭah hnawh hna ti. Nan u nu kei cu mi tlamtling lo ka si. Ngui ngui thlak ka va ṭap le ka thin dam ti cu. Ka ngaihthiam khawh hna ti. Crusade kai duh bak lomi nu mi pa si aw. Crusade an van tuah cu a vai pum le an nupa nih piang thar ti. Atu keimah tein ka timh cang ti cu. Mi ngaihthiam power ṭhuan. Hi kong hi tek khan ding tam tuk. Oi ka cu catlang tawi te ka tial cu. Mi ngaihthiam ding Bawipa nih a kan pek tikah a har tuk ko lai nain ngaithiam ko hna usih. A phen ah thluachuah ngan pi ai thup timi kha ka ṭi lai tawi tein. Pakhat hna nupa cu an pa nih phohpian tak i vei ah fa pawiter. Tangka te hna zong kha tampi dih. An nu nih a van theih tikah cun an i ṭhen bak. Ṭhen bak. Nain Laimi cu thlachiat ruatmi kan si le amah zong nih a va duh tuk ruang si lo a va phohpian sualmi ka si le pastor le upa nih an va vei tik an i fon ṭhan. An i fon ko nain an nu ai cin ti lo. An pa cu medai dam te si sualnak a tuah ai phurun tuk fawn tikah cun Zan le rian ṭuan hong lai an nu nih thap a sam te zit zit zungzal ko. Thuat. An pa nih le hol ngam ve ti lo. A fale tlangval deng pakhat a nungak min cu telephone tlaih cia bakin ka pa ka nu va khan van let thong na tla colh lai ti ko. Van zoh pit vawlei zoh pit thi tim cang an dam kho ti lo. Ca tawite ka ṭialmi cu chun ah a van rel ciammam cu ee ngaihthiam nun nei lomi nu hi pastor te le upa hmai ah thlacamnak in sathilonnak in pei remnak kan ser cang kha ka lo cang ti si. Kai ṭamh kai ṭamh le Bawipa sinah ka nawl le Bawipa ka sual tuk ee. Pastor te le na hmai bak pastor nih thlan kan cam cam i ka ngaithiam ka timi zan le chiat kan pa ka vuak peng. Ti si. Ai ṭam ai ṭam le an an pa cu a hong lawi le cu bak ah a ka vuak na la ti phan tung si. Ai rem ai rem le ku le tham ko. Kan pa kan dawt tuk kan duh tuk. Ngaihthiam ding Bawipa nih a ka pek le ka rin ngaithiam thluachuah vialte ka sung. Atu hi Bawipa nih a zaangfah in thluachuah rel cawk lo he mu karan hlang hna. Zeitluk in dah mi ngaihthiam he ṭhawn. Ṭha tuak ko. Na ngaithiam ahcun thluachuah na co lai. Na ngaithiam lo cun thluachuah na sung ko lai. Atu Laimi zong zoh hmanh. Kan cawng manh lai ma cawng manh lo. Eh. Ka piangthar ti. Tazacuai zong zei rel lomi. Mi lungfahter zong zei rel lomi. Pathian duh lomi zong chim thluahmah mi pawl. Khuachia lungput, rul lungput neimi pawl. Mah inn hmun si lomi na ka inn hmun si ti detmi pawl. Khrihfabu damtertu si lo, buaitertu mi piangthar pawl. Pathian sin le fungfek in phar vil buai hna tim si. Kan Bawipa cu keimah bantuk rak si ṭung lo le rak ṭha tuk. Cucaah Rom chungah kan hmuhmi cu hitin ti ve cu a mak taktakmi cu te nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u ti. Rom ngan 12 relnak 14 ah hrem ngaingai cu kan tong lai lo aw. Khrihfabu an soiseltu an dotu hna kha va let len hna u ti lo. Ti thluachuah halpiak hna u. A si thluachuahnak halpiak hna u. Chiatserhnak si lo ti. Chiatserhnak si lo ti. Kan Bible bia si keimah bia ka ṭawn ṭok mi si lo Bible dok rel hi aw. Nangmah na kong chian chimtu na supervisor na manager ma na pawng ka ummi vialte na ṭuanṭi hawi vialte kha kei cu ka ti cu ka thluachuah lawng te si ka ti khawh cang hi. Kan sual pal lo cia cu kan do cu kan thluachuah lawng te lih lo ding si cu. Na lei ahcun a van ṭha. Na lei lo cu Bawipa nih hawl ah cu kha. Hi kan pe ṭial cu a ve ah a tang ah khan mu 17 nak ah mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak an va lehrul hna hlah u ti. Kannih cu leh thluahmah kan hmang hi aw. Zeiti Bible nih leh hna hlah u ti te. Mi ui mi vialte hi rem awk kha nan i zuam khawh chung zuam u ti. Ti kir le ti kir thlualam thlualam ai vel ai ve ti lo. Khrihfabu mi vialte nih i rem ding kha a zuam bak in nan zuam lai ti Bible nih. Ṭhut bu na ti kho lai lo ti si. Tahchunhnak kan chathiam in hin ti Khrihfabu ṭhanchonak kong ka cawm an lai ma cawm an lo ka thei lo. Khrihfabu vialte hi ahohmanh thleidannak nei lo nannih chung nan dam maw? Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh tiah eye contact nei tein na chawnh khawh peng hna ahcun ti mi vialte thinlung nung ko lai cu. Khrihfa chairman nai ding kho lai lo aw. Selo i ti dawt deuhmi va chawnh dawt lo deuhmi chawnh ti pawl na Ruang cu kan nu nih pum a ka sawm peng le ka duh na lo pum hau ti cu aw. Biak ah hin nan ka neng tuk le nan pogi ṭhute na lawn zong ka ṭhu nai chai lo ti tuk man. Thaizing thok cun mi ngaihthiam ding ka kawl cang hna la ti. Biakinn ka van i thawl a te khan thiam lo ning ka chim hna la mu. Biakinn ka hong la le a ka neng cemmi nan pawpaw ka ṭhu la ti. Khrihfa upa zong hi nan duh lomi zong ka ṭuan viar la ti. Mak taktak mi ti si. Atu ka unau pa Noluk a uk zong khi ti mi ngei kong na chimi ka ngei lengmang na ti na ka rak nol peng dong lo rak ngol peng atu zong a rak a ngei zong rak ngei ve thei lo. Mi ngaihthiam kong na chimmi ka ngaih tuk cang le ti ka nupi a ṭha tuk le ngaihthiam awk ding um lo ti. Atu kan Khrihfabu mi ngaihthiam ding ka kawl cu hna le ka hmu kho hna lo ti. Te ni gai tho le nai rel lo ka ra chuak ti le nai mui chuak ti lo ti ve. Cu khin na crusade tu nak pa na cu cha chairman pa cu kei ka kalam bi cu revival cu tlung le 14 ah kan si ko minung kan hna zong teng cu ah zuri zong thiang thlarau tlang thleng thlu cu kha revival ka si le amak tuk mi khi si. Cu ah cun an chat mi pa nih ai thawh lam nai nu rian lawng ka rel mi zia zangun chum an pe la mi khoi nu pawl diru mai ka lam ka zulu ti le ah talak ni chuak di kan buai ko kha tan ah cun do sia cung lian bik nih cun zapa sia chung vulei cung Laimi Khrihfabu ai rawk mi vialte remh tu ding Bawipa nih thlah ti mi cu Keimah cu zeiti ka chim kai thei lo. Kei cu kai tinhmi ṭhat tuk caah Bawipa nih tlinter peng lengmang mi cu kha hika timi cu mi vialte hi i rem awk kha nan zuam khawh chung i zuam u ti kha. Cun teh phuhlam mang hlah u ti. Ka fale hna phu nan hlam hna lai lo dai tein nan um la ti si. Nan der tuk ṭung nan buai tuk la nan Pathian kum cu he tin ti phuhlam mang hlah u ku le ka nau hna Pathian thinhunnak tu nih cu tuah deuh ko sih ti. Ah, zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka relul hna lai ti kha ti. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe, cu ti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na khinh bantuk a si. Le kannih nupa zong kha sushi kan rak tu lio ah AFC manager pa kan i thei le mah kha nih khan Ming State um lio ah DC na DC na kal tikah na duhmi dawr hong ka hal te ti le a ka chimh cia. DC vialte a kan uktu pa manager pa motor pekmi pa am cu kan celh bak lo mi nih celh bak lo thah vir kan ti mi sual kawl cu ol tuk cu le kei kha amah dawr hal loin ve ah AFC vice president pa ka hal tikah direct na ka pek ai kha pa nih khan holi hlan pek ti amin ka chim ti hol ngam fawn lo sual a ka kawl cang ka susi na buruk bu si hlon cu Sushi tuah cu ngun chum sushi tuah cu ai dawh tuk ti min thang mi so hika ong le bang nih cun na sushi tuah mi si tu in pe lo ti so Japan pa nih nazi pa kata bu som thum tuah kei nih bu som li ka tuah hawi dang nih la ka thok le zur kan pek thong ni le zur ka pek zur ka min rak thang tuk cu kana pa eli bang nih cun minung pahnih na kan ṭhawng dih ti ve mi si so kha bantuk rak si leo kha kha chan khan ani o ka sushi na a ka ngiar cang a cel ka cel lo mang cung na hawi ko man si ko dan thaizing alo tama pini chuah na dor ka ting na dor ka thik tuk tikah an phun ka so kan chung thin lin cang ka lung ha fak tuk le ave mo sudi chu sushi tu nak tang ka ka bile ka ta chan tam chu ka ti na chu Bawipa ka thin tawi tuk le on na ka ven lo cun sushi bawm in ka cheh lai. Nam a tam tuk ti ko. Thong ka tla cang lai. Tinṭan kan kai men vialte thong ku hrawng ka sung la cu inventory vialte. Kan nu he thla kan cam tawn. Sinain aw Pathian fale hna kan mitthli kan thlakter cu zei. Mi vialte kan tuah ding fak tuk cu aw. Ani thlariat hrawng rau hnu Tidim pa nih dawr hal. Tidim pa nih dawr hal tikah kan pek dingmi dawr dawr ṭha si ca thonghra hong ka pe ti corruption tuah tim cu. Tikah thonghra kan i lo thongkua kan pek la ti si. Check na ṭial le pek. Ani mi mi a ti lengmang a lem tuk cang le cu Tidim pa cu dawr na tuahmi ka lungtling lo kan ting la ti cu. A ṭuannak thum le cheu lawng si cu kan ting la ti cu. Tidim pa nih le kan mah Hakha bantuk lei lungput nei lo le zei tuah amah lungton ai tim lo ke le phone zung chaw chon chol hi pa nan nan kan thlak piak mi ho mani kan cel ti lo an in chon ngam hna lo ke mani ka chon na ti Hi dawr ka rak hal ah hin tangka thonghra ka hal le amah te zal chan ding ah ka nei lo le thongkua ka pek ding. Na pek maw ti aw. Tette na piah khomi maw receipt ti si. Um e ti hlan ah cun na thek kha telephone zong a ngah lo kha maka check tang le ai tial mi kha fek a tuah le a kuat cu. Na motor khan rak dirter kan in herh ti lo zi corruption na tuah ti. Mi mitthli tlakter cu a taro thu cu. Nupi nei fa nei ve keimah cei se ti kha lio khan. Atu bantuk ka rak si ve lo ti te Pathian nih ka ṭuan hna cu. Khale bang ka ti kei le bang ka rak sual tuk le Thantlang ah panga paruk hna ka bawmh cu. Malaysia ka hun an kiak dih. Ni mang le bang cun Bukit Bintang ngu chum na mu azam nan zam la ti hna. Palek zong ka ṭih hna lo hawikom hna ka nei cu. Ka rak sual tuk Malaysia cun mu. Le hawipa cun hin le nangmah cakei na piang thar bal lo cu ka ti le phung ka chim mi ngei lengmang ka na piang thar ko ka ti. Zan hin lian khi. Zan hin lian ka zan hin lian selo hak pa. Ma kha na chia ta selo. Phulhlam mang hlah u nan Pathian kum ko hi ka fa lan si let hna lo keimah nih ka lehrulh hna lai ti. Vei mu na leh hna ahcun ti Bawipa nih ti hna lai lo let lo ti Bawipa nih ṭhut hna lai. Hi Bible pe ti cu a rawl ṭam in rawl pe ti cun a ti ti pe ti a lu cungah meiṭil le khinh bantuk si ti an car pek la ti. Nan Khrihfabu mi lungfah ter lai ci. An leh lo an ṭah hnu ahcun ti Fasual neihnak in na zun lai, lung le theihnak a phunphun na zun te na cei cicek ti lai. Ka kha keimah cawnpiak dah si lo. Ṭhat lonak kha i teiter hlah u ti 21 nak ah. Zohhmanh mi an pal le an pal ding tein na leh ahcun na ni tluk. Cun pakhat kan chimmi kha mi lung na fater ahcun na cei bak lai na zun bak lai. A timi cu ṭhat lonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhat lonak kha tei zuam ti. Van ngaihthiam cu tei cikcek vancung ah khin. Pathian ah leh cu i tluk ceu. Ṭhat lonak i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhat lonak i tei zum ti van ngaihthiam ahcun thluachuah tum tum tlang na co ko lai. Ka kha Bawipa nih ka cawnpiak mi si. Hi kana chimmi cu khoi na zi kha eh pariat tling lengmang sang lai te pakua na zi khi na thleng lo le kha kai pel vir cang lai he nan ka dihnak te Vei mu, David siangpahrang na hi Pathian nih thluachuah min theng kan ti na alak kan hmuh tung lo. Goliath a thah hnu ah Saul a ṭhawng tukmi Saul siangpahrang le a ralkap nih hmuhnak ko ah thah ding in kum si chung kawl. Voikhat hna cu David ai thuhnak lungkua ah Saul nih a zun va zun ai. David nih dak ti thah ding khi a that lo a puan ki tu hlih. David ralkap pawl nih zeitin ti David siangpahrang kan bawipa Pathian na kut an pek ko hi chan tampi na nei lai lo kan nei lai lo dak ti a that ko cang si ti. David nih zeiti tawng hlah u tawng hlah u Pathian chiti thuhmi tawng hlah u Bawipa nih a cung herhmi rian ṭuan te lai kan nih cu zaam ko si. Eh David na hi ti fawi te le kan siangpahrang rian ṭuan rua kan ti. Kan nih pawl zong hi dirhmun kan phak ko nak fawi te le kan kan tuah. Hi hi a ṭah caan tam tuk hi. A thi te lai in ka ti caan rawl tuk nak ah Bible ca kan rel tuk nak kan kan nu hna ka pawng um duh lo chon zong na thei lo rak ti caan tam ve cu. Nun tam tuk kan cawn hnu ban si. A voi hnihnak ah David cu Saul a ralkap pawl kha Bawipa nih mitkuhnak a tuah hna le an i hngilh lio ah so David ralkap miralṭha deuh pawl nih de Saul ihnak pawng i hran tidin dingmi thawl pawl in a likuk a nam pawl a cantiang pawl kha an va lak viar ai. David ralkap pawl nih David a voi hnihnak chaan ṭha tuk Bawipa nih an pek hi hi tluk i it thiam lo ei thiam lo i hmuhnak paoh tha ka ding ah kan kawl zungzal ko i zeimi na ruah le that ko cang a si. Tawng hlah u, tawng hlah u. Pathian cu mi tawng hlah u ti. Bawipa nih a cungah a lehrulh te ko lai. Zaam ko usih. Eh, David nih zeiti ka pu Saul na ralkap pawl in veng ne lo maw? Atu na likuk na can tiang na din ning hran thawl vialte ka sinah a phak tung. Saul siangpahrang cu ho nih in ka ti ti bang ka fapa David keimah nak Bawipa nih an cawisan deng mu deuh cang mu ti a ṭap ruang ma ngai. Tuak manh. David Saul cu Pathian nawl ngeih lo caah a chung thlarau thiang a chuak i khuachia lut. Philippine ral doh ding simi kha Satan na doh cu. A cheu kan pale hna zong vancung eh thiang thlarau pek lomi cu ti mu zu le kuak le beṭhalo le sual hna doh le lam han doh cu kha. Kha kha cu phundang va chia ko sih. Cu ruangah khan David cu sualnak ṭhalo tuah caah mu hi zei ti lai hramthawk ah khan mu kan cawng rih lo ti nan nih cu pin lei kan cawn ṭhan. A rak tuah caah khan a A fapa Absalom nih ralkap tampi a ser i ka pa le ralkap vialte ka hloh dih hna lai, keimah nih siangpahrang ka ṭuan lai a ti lio ah khan va chung le va ral in kal lai. David le ralkap pawl kan kal, hi kan a fapa Absalom ralkap pawl kal ve. Absalom nih ai bochan tukmi ralkap pa Simai nih khan David, nangmah Saul inn chungkhar thisen chuahtu pa, na thisen man cu na lu cung ah kir ṭhan lai van ti ai. Samuel pahnihnak a ngan 16 ah kan hme hlei a hme pakua. Cu tikah cun David ai bochan tukmi Abisai nih ai thawh ve le, hi uico thi cia nih hin dah ngai ka siangpahrang chia ser khoi va kal ning a hong ka tan la ti. David lungput cu khuaruahhar si ko. Nang le na pa innchung zeidah nan i thla? Chiat a ka sermi keimah hmanh ka holh ṭung lo. Pathian nih Simai va kal law David cu chiat va ser tiah a ti ahcun ziah cuti na ti? Keimah ka chungchuak fa hmanh nih ka lu a kawl ahcun hi Benjamin miphun nih cun zeitluk in dah ai kawl chinchin lai. Hleikhatnak a donghnak zawn ah khan zeiti hmanh in ti hlah u, chiat cu ka serh ko seh. Ee! Na sual lo cia cung i chiat an sertu cu an cungah a liam lianmi harsatnak a cungah a tlung lai. Hi cu thlarau le fimnak nih neimi nih kan theih. Cu ruangah ti ṭhami cu zeitin ah van ti kha, Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hna i Oh, sila eh, zeicahtiah Bawipa nih pei a fial lai tiah. Bawipa nih ka retheihnak hi a ka hmuhpiak hna i nihin ni chiat a ka sermi ruangah hin ṭhatnak in a hei ki lehrulh ko hnga dah kaw, zeiti hmanh in ti hlah u, phundang in diriam tein chiat cu ka ser ko seh, Bawipa nih a fial lai le si lai. Eh. Vei aw, ngaihthiam nun na neih khawhnak ding ah thla na cam caw, free na nei lai lo. A ra colh dingmi cu ngaihthiam ding. Na nupi rat ahcun i lawm ko ca, mi rat ahcun zapi na cu hi hna la cu in. Na fa rat ahcun ngaithiam ko ca. Cu maw? Khual ka tlawnnak zongah Canada pakhat nu cu fa pahnih nih le tlangval dengmang an si. Chun pum ah saza chun phung chim ṭha te nan ngai lai i kan lawi khawh le cangka in kan ah rawl kan hrawng lai, nan lu ah thluachuah pek hna lai ti si. Ai ngeih tuk. Ani aw, Bawipa nih van ṭhiat ciammam le pum lio ah ka phungchim ngai lo, a fale pahnih cu ek in pawng ah hofa hmanh um lo, amah pahnih lawng an ṭhu le kem nih ka ko si. Anu nih kawl, anu nih kawl hna le hmu ti hna lo. Khawl hlan um hnga ti le a va zoh cu anmah unau lawng an rak kah cang cu. An nu nih cun nan zeitin nan tuah ka hin an lu lak timh hna cu. A hro hro an phone vik chu hna le an fale nih is okay an ti le an lu duh ngai sai ti lo. An ṭap. Ani aw, anu zong cu ai nuam ti lo. Pumh a van zat le cak kan an motor cung kai lawi ding simi kha a fale kawl hna le hmu ti hna lo. Khoi hlen kal a pu motor nih cutin a chim lo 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 diam loi ai kal ding ko cu. An nu nih cun kha sia chum e, ka fale cutin an um le ka thin ham tuk, an lu zong thluachuah na pe bal ti hna lo. Zia ngaihthiam na neih lo ruang na fale ngaihthiam ding Bawipa nih tu hna na ngaihthiam hna lo. Na lung cu na va chih hna. Ka fale ka te mun ṭhut hong nih hong nih ti ding si lo maw? Ka sung hoi ti le ṭap ko. Ngaihthiam nun neih ruang na fan pek ngaihthiam ding. Ngaihthiam nun nei lomi fale cu nan na pa kha na nu kha ngaihthiam hau tuah ve lai. Na ngaihthiam lo se campui na sung peng lai. Khata khan Pathian bia ka kal cucaah David siangpahrang hna zong Bawipa nih zaangfah mu kha i ka chim ṭhanmi cu siangpahrang pahnihnak ngan paruk hme pariat tawinak in hi sermon pakhat si sau tuk. Elisa le Samaria mi kong kan hmuh. Voikhat cu Syria siangpahrang nih Israel mi hna doh awkah a sinum hna he khan khua an khang i cu hmun kha hmun ah khan an riahnak hmun a si ti an theih, an riahnak an theih bak, kan kal lai ci kan hnih hna lai an ti. An va kal tikah voikhat voihnih lawng si lo, voi tampi an rak jam diam ai. Syria siangpahrang pa nih zeiti? Maw Israel ka ralkap vialte hna, hi ka keimah minung lawngte kan nan si rua kan timi hna hi si Israel minung nih tel le sala hola ka an um peng ko mi khola hola chim khola an um viar chim u, ka mi nan si lo, si lo min um la ti. An lak i ṭhumi pa ti nih zeiti? Siangpahrang na mi kan si dih ko, sihmanhsehlaw Israel mi hna lakin profet Elisa an sinah um le cu nih cun na ihnak khandal chung i na ruahmi vialte na ceihmi a rak theih dih ti. Tuak hmanh. Pathian taktak si lomi Elisa man nih siangpahrang Syria pa nih a ruahmi vialte theih dih. Atu kan Pathian in i nu le pa thei lo nan tuahmi zong a hmuh dih. Na va thei lo, na pastor thei lo, na nupi thei lo, a thei dih li nga lo. Cu tikah khoika dah um chim tuah ti. Dothan ah um ko kha ti. Ralkap thah hna law ti. Ralkap man thla cu dothan cu an va kulh viar ai. Ralkap ṭhawng ṭhawng nih khat lak in an kulh. Khua hong dei i Elisa nih ai ken pengmi a bodyguard pa te kha Gehazi kha van i ṭhang le zoh ai. Ka bawipa i hlau tuah kan thi si. An tam tuk kan thi cang lai. Elisa nih a mit van au zoh a ṭih nai sai lo ai. Thlarau khua ṭha te hmu lomi cu nan ṭih peng. Thlarau khua fiang te hmumi ṭihmi kan nei ve lo. Ai dang tuk si lo maw? A si rih lomi zong a si te men la ti thinphan dawh den hi aw. Kha thlarau hna theihnak fiang lomi pawl. Bawipa nangmah tluk ceu man rel mi thi man nunter va hmanh ser vawlei hmanh ser. Le cu tikah cun ṭih hna hlah. Kan sin ummi vancung ralkap cu hi Syria ralkap rumnak an tam deuh ṭhawng deuh ti ziak hmuh ṭung hna lo ti a ṭih tuk cu. Tuan deuh ahcun kan nu zong hi vei a hlan deuh pi ah COVID-19 hlan kan ka sin a phat kho lo. Atu cu phak cang cu. Kei nih ka ṭih nai selo meri thin rak phak peng cu. COVID-19 na rak thi lio kan ti a lungre thei cu oh Pathian rian kei ka ṭuan na ṭuan kho ti lo kei rian ka ṭuan fawn lo zeitin rak le cawm la ti cu oh eh hngak rih ca bawipa ai phuang la cu ka ti ai phunnak kong ka si te te a caan um lo cu te ma ruang khan ani kha mu hi ka hin Ka hmuh ṭung hna lo hme ti. Elisa nih ka pa hi ka nau nih KG nih hin na vancung ralkap a hmuh keimah nih ka hmuh ve mi a hmuh khawhnak a mit van auter ti si. A thlarau a mit caw maw caw hlah nang bantuk a thlarau mit taksa mit nih hmuh khawh lomi a van au tikah cun Syria ralkap hnulei in vancung ralkap an tam khawh ding a hmuh ai. Zeithlen a hmuh vancung ralkap na ṭih ti maw? Ṭih nai sai zei ṭih lo an tam tuk an cawl manh lai lo. Elisa nih ai thawh le ti ka pa kanmah thah awk i a rami Syria ralkap rulpi hi an mit khua hmu lo van cawtter hna ti. Bawipa nih an mit cawtter an mit cu ai rawk lo khun hmu ti lo ai. Kal nan thei ti lo an i dap thluahmah an i chui pah cang cu nang si le ti. Kanmah thah nan hong le ti AKG fung kha van i lak le van huai pah hna. Hei chui pah hna na ti ko la cu. Nemam nemam Elisa nun cu zei? Jesuh nun. Nan Kawlmi pa nan i pal, a khua zong nan i pal ca hong tuah u. Khua nan hmu ti lo hong ka zul tuah u ti. Nang sel nei chui pah hna na ro tang cu. Nemam ni cu hong u ti. A kalpi hna le chui pah thluah an khua hmu loin Syria khualipi Israel pa siangpahrang in hmai khadut an i dil ko. Kalnak an thei ti lo. Ka pa na li na can tiang tlaihmi hna hi a mit khua van hmuhter hna ti khua an hmuh ṭhan. Cu tikah Israel siangpahrang nih zeiti ka that hna lai maw? Hi vialte na van tlaihmi hna ka that hna lai ti voi hnih ah na that hna lai lo. Nithum in puai cice taktak in tuahpiak hna law a thawmi rawl te pe hna. Ding ei hna seh, nithum chung nuam hna seh. Anmah ṭha bak i rami aw. Cu hnuah an ram ah kan kalter hna lai ti. Nithum le zan thum puai sunglawi tuk an ding eiter hna i a dih bakin nan ram ah va tlung cang u. A tangah zeiti? Cu thawk cun zeitik hmanh ah Syria mi cu Israel ralthawh ah an tho duh ti lo. An tho duh, an do duh ti lo. An tei teinak sang bik cu zei leh lo. Har ko lo ma? Kha zei maw ka pasal pa ve ti hei leh te pawl kha ti pasal lo. Kha ruangah let lo te um cu kan Bawipa cawlcang cang. Na cawlcang tuk ahcun cawl bal lai lo. Na va thlennak ding a cawl tuk duh hlah. Na tuah kho hlei lo. Na fa zuding pa thlen dingah na thluak chuah duh lai na tuah kho lai lo. Bawipa khi a lungtong lo zeidah tuah lai ti hngak. Bawipa ca fawi tuk ti kha. Cuah cun mu Bawipa nih kan zaangfah seh. Atu caan van kal pah eh caan okay ka dihter ding ma mu. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko tiah thla na cam lengmang le na ngaithiam bal hna maw? Na ngaithiam lo na lih si cam ti duh hlah. A hei lo. Matthai ngan paruk le nak lak hlei ah mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak ngaithiam ve tu na ti cu na ngaihthiam ṭung lo na lih si ko cu a hei lo cu kha mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung mi nan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak ngaihthiam khawh lomi Bawipa nih cu mi palnak ngaithiam lo ngaithiam ve hna lo cu kan hi mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna cun vancung mi nan pa zong ngaihthiam ve hna lai. Mi palnak sualnak nan ngaihthiam hna lo cun an ngaithiam ve hna lai lo ti ko te. Ka thlacamnak Bawipa nih ka let lengmang si ti duh ko lo maw? Duh. Pulpit cung i thawhlawm thlacam pek, zapi thlacam pek, fale thlacam pek, len duh ko lo maw? Duh. Na duh ahcun ti Bawipa Bawipa Jesuh nih ti Marka ngen 11 lelnak 25. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeimi paoh kha ngaithiam hna u. Chim duhmi cu thlacam in na dir tikah ka thlacam in ka let seh ding duh cun mi cung i thinhunnak na ngeimi kha ngaithiam hmasa hna. Lungput ṭhalo kha ṭhin lo na thlacam lih si lai ti si. Zoh hmanh thaizing kan cawn te lai. Nineveh khuapi an luatnak zong kha zei an rawl lawng si lo zaang-ennak lungthin an lungput ṭhalo an ṭhin tikah ngaihthiamnak kha. Thlacam ngai ṭung zia pakhat hmanh ṭhin lo an let lo. Za ṭhin dih hau cu. Khakha Bible kal ning si duh paoh thlacam ngai lo te thaizing kan cawn te lai. Thlacam thiam lo mi ci te minute pakul na cam la cam ding thei lo na Bible kala hin na hin lengmang kala cho sullam loi ni ma chim khlo la o thlacam na thiam ahcun nazi pathu foi te na cam la thaizing kan cawn te lai thei dum bong te thei dum bong lo cam ko tak thiam Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei si ti ong hngal lo ti amah a thattu a sawh cu tu hna a hremtu hna kha Luka ngan 23 relnak 44 ah relnak Luka ngan 23 relnak 34 ka pa a ka that cuahmah tu hna ngaithiam hna an tuahmi a sullam an thei lo ti a mak tak mi si Jesuh kan Bawipa Jesuh vei aw Pathian hi a tam tuk na ti kan Bawipa Jesuh bantuk i thlan i tho ṭhan mi um lo mi vialte ngaithiam mi um lo kan Jesuh Khrih a biami si vawlei cung zumtu vialte ka lak an ti sunglawi bikmi kan si kha ka van ngol cang lai mu sau cang i cu lio cu caah cun pakhat te nangmah an dawmi lawng na daw hna cun zeicahdah thluachuah muh na ruah Luk angan paruk relnak 34 ah nangmah an dawmi lawng na dawt ah zei ruang na thluachuah muh na ruah Misual mi hna man nih anmah dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna. Zuri le zuri hmanh me kan i daw cu. Misual le misual zong daw ve. Bible dang cun zeidah a hlei na tuahmi um nangmah an dawmi lawng maw na dawt lai? A kan daw lomi dawt cu a thluachuah ngan tuk te. Keimah nih pei theih cang cu. A kan huam i va dawt khawh a thluachuah a tumtum tlangtlang zunta pei si cu. Kha cu ruangah khan mu hika na chimmi cu ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u, volpamnak kha volpamnak lehrul fawn hlah u, thluachuah peknak tu lehrul hna u. Zeicahtiah Pathian nih an kawh hna tikah bia an kamhmi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti a si ti. Chim duhmi cu a pal a pal ning te lehrul, volpamnak volpamnak te lehrul ahcun thluachuah co lo. Chiatserhnak bia kha thluachuahnak in leh lengmang ahcun bia an kamhmi hna thluachuah nan co lai ti khoika Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakua pahra kan cawnpiak. Keimah cawnpiaknak si lo, Pathian thluachuah na ummi Bible nih chimmi si ko. Cu hnu ah kan a timi cu a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u ti. A bia cu a tuah tun tuah deuh u tiah Jeim ngan pakhat relnak 22 ah tuzan ah sa chung nih mi ngei thiam kong kan cawnpiak a ṭha taktak timi nih thluachuah kan co hnga maw? Co nemam hlah. Ṭah bu zong in mi ngaithiam let lo tein Bawipa chim i caan rauh tikah zarh khat zarh hnih a tei lengmang mi kha thluachuah nan hmuh lai. Mi ngaihthiam ṭha tin pakhat ngaihthiam ṭung lo zei thluachuah na hmuh lai. Mi lungfahter ṭha lo ti mi lungfahter na hmuh lai. Pathian fungfek dah na co lo ah. Nu le pa sualnak an tuah lio bangah an tlaihmi nu kha Johan ngan pariat chungah kan hmuh. Bawipa Jesuh foih an duh tuk caah kha Bawipa Messiah na si phundang mu Bawipa kan pu Moses phungbia ning in cun nu le pa sualnak tuah lio ah kan tlaih nang zeitin na tuah lai kan pu Moses phungbia ning cun lung in thil kan chih ding si foih an duh tuk caah sual an kawl Jesuh cu minung nih deh awk ṭhalo caah a lu ai khuri khua ruat an van phut chi lengmang tikah a lu van tun nanmah lak ah sualnak a tuah bal lomi nih chim uh ti ko Hi nu cu aw nan Khrihfabu zongah kei cu sualnak ka tuah bal lo ka palh bal lo hmailei zong ka palh ti lo a ti ngammi lawng nih mi sullam phaw cang hna. Na rak palhmi rel cawk lo na palh ti rih la kha zei mi cu na va ti lengmang ve nangmah man tuak lo hin. Cu tikah a lu ai khun ṭhan. A lu an tun ṭhan tikah pakhat um ti lo ai. Minu sual an phaw tu khoi dah in kal ti. An i zu ti in kal ti. Cumah cun tlangbawi upa pawl kal hmasa. Zeiruangah a palh ve mi lawng te an i phurung tu kal dih ai. Bawipa Jesuh nih ti kei zong nih sual sual kan phaw ve lo. A sual bel va sual ti hlah ti. Jesuh ai tongmi mu hi kong cu khamnak kong kan cawnpiak tawn hna le Kan hrin ṭhan hnu ah palh khawh a si maw? Si lengmang hme te. Asinain Bawipa Jesuh nih timi cu hi ca kan kuatnak hna cu a ti. Nan lakah pakhat khat nih sualnak nan tuah tikah Pathian sinah a kan nawlpiakmi Fapa Jesuh Khrih kan nei ko ee ti. Bawipa sin thlarau an cam tikah na chungmi Thiang Thlarau nih khan Bawipa hi nawl tikah khan hel tlak si ti lo. Nun chungah zun ṭhan kan ti khawh. Cu ruangah cun kei zong nih kan ngaithiam ve, a sual bel sual ti hlah ti mu. Hmailei ahcun nan Khrihfabu ah Bawipa nawl ngaimi paoh nan tefa tiang thluachuah nan hmu lai. Miding fel thluachuah nan hmu lai ti cu kan cawnmi mu. Tuzan ah mi ngaihthiam kong kan cawn. Ṭah bu zong mi ngaithiam mi lung a fahter lomi nih thluachuah nan cawn lai ti cun ai lek suaimi vialte hi hi hnu kum sin kum riat nan zoh hna lai. Fasual nan nei lai, nan lungmit lai. American nan mitthli ram si lai. Nan tangka kan tangka te hna hi kan safang tang tlam a bunh kho lo. Samfang nak mi ran ter rai hmanh na ter kho lo. Kan pafa zong dam ter kho nikhat zong sau ter kho lo. Polawt pi ding um lo mu. Cu ruangah khan Bawipa pa kan nih kan Pathian cu mi kang hmang mi mei si caah upatnak le ṭihnak in amah duh ding tein bia selaw amah cungah cun i lawm usih timi kha Bawipa nih a kan cawnpiak caah kha zong kha Hebrew chung mi kan chim cang. Cun Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak cu khat lai cu Pathian sunparnak thangṭhatnak caah si lai ti. Thiang Thlarau hong ka baw, ka chungah in control nak ka chiah law, ka lei ka thinlung vialte uk law, ngaihthiam in an rat tikah ka ngaihthiam khawhnak ka Thiang Thlarau hong ka bawm tiah Bawipa bawmh na hal lai. Nangmah tin na ngaithiam kho lai lo. Jesuh nih a kan bawmh lawngmi ka ngaithiam khawh. Ka kha tuzan ah Bawipa nih kan cawnpiak mi si le cuti ka ngaihthiam cu Satan nih khan kan tei sual lah che ti ka duh caah si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka ngaih ka thei ko caah mi ka ngaihthiam lengmang hna ti. Nan Khrihfabu ah mi ngaithiam paoh Satan teitu, mi ngaithiam lo ko paoh Satan nih teimi thluachuah hmu lo ding. Kan dihlak te ca Bawipa nih chuan kan pek piak ko seh.